Adichat Jaume, Adichat. qualques paraules sur l'histoire de la literatura occitana, sur la poesia? Oh, che sugli amorus d'aquello lengo, d'aquello literatiro e della poesia, podem dire, tempei lungo dato. Hi ha quantos dannados que és amorós de la poesia e de la literatura occitana? Oh, che con Natal come 25 annados, cresi che ero in 1996, che la Crespino aquí mi butta giù il nas per lo primo cop a quello lengo, e che mi farebbe talmente piacere, mi regaleri talmente alla leggi, che mi digheri che la voli apprendere, che la voli parlare, che la voli farmi uno també. E quantos livros has llegit? Los que he llegit sabi pas, los que he crompat, que con Natal com 2.500 a pau pres, mas llegits, veleu que n'he llegit 3, 6, 4, 3, 6, 5, mas que conti de los llegit tots, que havia encara prou de temps. Caimes l'Occitania? Oh, caimi l'Occitania, caimi mon país e caimi la vida e la terra tutto. E vivejaire entre Catalunya e Occitania, que serà un país gran per tu, una nació grana. Mas io lo placi pileu dins aquella continuïtat entre les llengües romanicos, que sui en comiu, en Occitanio, tot i tal com ne sui en Italio, com ne sui in Pau de Pertut, en Galicio. Que nos prepauses de llegir un poema en gascú, de Riviera Baixa? Un poema de Paulino aquí, de Petit Auset, que he titulat Lucò Serrat, que t'espiaui, Lucò Serrat, que guardaui lo tu somei, que t'ajulaui, que et portaui a un monde, com l'atge s'ammuntar de cap tau seu. Ne sabeui pas nomar, n'eros pas solament incarnat, que eros més fluye, dija, su camí de la consciència. Que eros veleu lo nom d'un poeta, passió amno, la seno d'un cop, desvellat, en fi, au calme pasible, moviment de la vita abitanto. Eros vesai, amo, arrede me que lo temps qui passo, d'abdrim mei de sagessa, sis l'aigua d'un galbo adormit. Jaume, sabes que és un home meravellós? Oh, un gran Mercedes Mas, es passerai, me faràs venir, aquí, me faràs fugir. Mercès, adiu. Adiu, a cop que ve.